Honda meujudi. Na ureueng awai geumè-mè tangen meujudi. Atau geuyamu, nyoe tamu awai lheueh meujudi, tak ada kan? Koh na ureueng jameun geuyamu blang meujudi hana. Ureueng nyoe main voli meujudi, main bola meujudi, nonton bola meujudi. Hai bagi nyang meujudi, bèk salah teuh. Lôn teuingat uroe teuk sang na perlombaan jak WC meujudi. Mawa-wa beh teuh. Tapi ureueng ceurik tapi meunang lah. Geulai tuh kali. Macam ka judi. Ka timoh judi online lah. Ka canggih kan? Maka dosanya canggih, maka bala canggih geujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Cuba neukalon. Uroe nyoe ka na prostitusi online. Na jameun kan? Jeuet pusat. Ka na awak meukat kueh di udara. Memalukan. Aceh malée, hati meunurot Aceh meutuah. Nanggroe meutuah geubri lé Allah ka na ulama le that. Ureueng ibadat le, pesantren le, ureueng saleh le. Tapi malée gara-gara buet nyan prostitusi online. Ikheun barang kapeue deungon meutuah, ipeumalée di lé awak Malaya. Pakon awak Malaya, keubeutulan watèe tamong nyan bak YouTube lôn tuan mantong di Kuala Lumpur. Ikheun lé remaja-remaja dan pengurus meuseujid, keubeutulan lôn seumayang meuseujid nyan di gampông Datuk Keramat di Kuala Lumpur. Ada juga lah macam ni di Aceh ya. Kiban cara tajaweueb nyoe latih lôn. Jaweueb lah secret, peuglah droe, glah, glah jih tapi peuglah. Itu belum tentu orang Aceh lah, belum tentu. Hai peue belum tentu jih di Aceh. Peugah droe mantong bèk malèe, pakai kerudung, pakai tudung lagi. Peugah, namanya tudung ikut pakai jilbab, pakai tudung lagi ya. Murah lagi harganya ya. Oh, mantap ramah. Ji meutarif ngon daftar nyang 200, nyang 150, nyang 165, keupeue ka nyan meunan lé? 800, ya 2 juta. Ibu-ibu juga ikut, masya Allah. Makanya kepada ibu-ibu mandum, termasuk yang dengar pada radio, dengan segala hormat, nyang teupeugah tujuan keu gèt, Allah nyang teupeue tujuan menyampaikan gèt atau hana gèt, ya, kepada syariat tanyoe. Hati-hatilah. Jaga baik-baik keluarga. Ureueng inong, ureueng syiek lôn yang berbahagia. Rawat suami baik-baik supaya bapak jangan jajan di luar lah. Jaga bapak, idroen manoe beugleh, beutari. Ya, nyan peurintah agama, ya, kon peurintah bak cerita sinetron. Dewa lakoe beurumèh, beumamèh bèk neudroe, gleuet. Dewa manoe beugleh, supré beugleh, sarong mantai beugleh, bèk keureuteng. Bèk beumangat. Jadi ureueng agam peutah rumoh. Boh beudak beupaih. Nyang sinan boh beudak beureumbang, boh lip beuteubai jeuet nyang preh lakoe. Bèk jak diri droe bak pasai malam ngon lip. Ham teumé woe rumoh buet awak nyoe. Jeulaih dua aneuk-aneuk kamoe mang. Lakèe bantu ju tian. Meutuah that ka keujadian ka lawét nyoe. Nyang meunan ibu nyoe haba teupeugah nyoe beutôi dalam agama meunan. Rawat suami baik-baik. Oleh teupeugah keu ureueng agam, idroeneuh nyang peureulèe ureueng inong geutanyoe nyang beumamèh, beumangat bèk, bloe beudak. Yue péng, nyoe mak ayah pat péng, tabloe sabon-sabon manoe nyang mangat bèk, taboh lé gata. Mangat seunang geutanyoe, bèk tayue mantong. Lheueh tayue, nyoe beumangat bèk gata. Ipike lé awak inong, kiban cara beumangat bèk, beudak that. Meugatôh teubeuleuh. Geucok teupông, geupeuduek deuh, meuhibuk brat deuh. Meutamah na galak deuh. Ladôm na ureueng inong teungoh geurah pingan, nyan sabon teuma geurah pingan, nyan geungieng meunoe. Enteuk teubiet oh, bèe pingan bèe inong. Tapeugah deuh bak gob, bèe pingan bèe awak inong lôn, beukiban sabon hana tabloe. Tanggong jaweueb keuluwarga. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia yang ulôn tuan muliakan. Oleh nyan, di Indonesia nunggu LGBT dipelihara. Nyoe dosa canggih. Ya, orang na partai-partai, bahkan partai nasional, ya, yang melegalkan LGBT di Indonesia. Lesbian, gay, biseksual, transgender. Nyoe jameun nyang na ata nyoe deungon masa Nabi Lut. Pakiban konsekuensi daripada umat Nabi Lut, geuyue teubiet Nabi Lut lé Allah. Tapi tentunya setelah diberikan peringatan. Geuyue jak dakwah lé Allah, geuyue peugah bahwa hai geupeugah, hai syedara lôn, bèk kapeubuet perbuatan fahisyah, homoseksual, Allah marah, beungèh Allah treuk. Di Nabi-Nabi Lut dipeugah, "Kamu tidak layak jadi nabi-nabi," macam-macam dipeugah. Sehingga di berbagai Allah Subhanahu wa Taala geupeugah bak Nabi Lut, "Lut beserta kaum yang beriman kepada engkau." Maka lé Allah geubalek nanggroe Sodom, teungku, geubalek. Nanggroe Sodom geubalek. Apakah kita mau nanggroe Indonesia nyoe geubalek lé Allah? Tentu saja tidak. Maka lôn tuan berapresiasi besar kepada Bapak Untung Sangaji, mantan Kapolres Aceh Barat. Itu kerja beliau luar biasa. Geuhôi aneuk-aneuk muda nyan, nyang bencong-bencong selebor nyang geuhôi beutôi. Geuhôi geubina lé Bapak Kapolres, ya. Geubina, geukoh ôk, geupeusok bajée, bajée nyang layak dipakai oleh seorang lelaki. Mandum-mandum takalon kayém woe jati diri teungku ka ganteng-ganteng mandum. Tapi kebetulan beliau dipindah tugaskan ke Medan. Padahai nyoe lagée-lagée nyoe polisi-polisi lagée nyoe sangat diidamkan lé berbagai untuk membina, mengayomi masyarakat. Luar biasa sekali, sehingga kerja beliau mudah-mudahan dibalas oleh Allah dengan balasan yang pantas. Kaum muslimin yang berbahagia, yang ulôn tuan muliakan. Na nyang bela jak tanyoe teungku. Na nyang bela. Nyoe komunitas lagée nyoe payah tapeulara, ya, lagée ureuëng peulara marga satwa. Peue tapeulara nyan? Oi, beugalau nyoe nyang ka takdir, Teungku Idris. Bagaimana kita katakan takdir? Nyoe meuseu na ureuëng contoh gampông tanyoe. Hana geujak tahon, geuduek keudroe bak keudè. Teuseu na lewat ureuëng tanyong lé, peue na péng na dijak. Teuseuput lewat-lewat laén, peue na rukok inan. Tiep-tiep uroe ka 15 thon lagée nyan. Engke keu lé ureuëng gampông. Idroeneuh sabe mi bak tanyoe, rukok bak tanyoe, kupi bak tanyoe. Kamoe thon-thon. Geujaweueb lagée nyan, ka takdir Allah até lôn. Kon takdir nyan BS bak Allah. Peugah gob takdir, peugah tanyoe takdir, ya berusaha dululah. Kiban cara takdir. Makanya hal berbagai ada kipat paidu utak. Eh? Ureuëng agam boleh pacaran sabe-sabe agam. Kiban meukawen aneuk agam, aneuk agam, kon kuto abar guci bergen tengok gara-gara tanya, ya. Meukameng ituri toh inong toh agam. Pae hana cewek sabe-sabe agam. Pae, ituri pae. Masa Andrew Ismail? Ya. Pakon aneuk agam, aneuk agam meujeuet. Bom si aneuk agam, aneuk agam tabiarkan jeuet meukawen. Berarti kelangsungan keturunan hana lé, hana lé bangsa teungoh teuka maté. Meudum hana tamah-tamah lé ureuëng nyoe. Sabab dari aneuk agam, aneuk agam hana keturunan jih. Kayém meukawen sabe-sabe agam. Mak katanya mereka orang pintar. Nya hai bukan. Pat tacok keuturonan singoh hadirin berbahagia. Ya, sapat-sapat cak lonceng, cak lonceng, pat tacok. Aneuk inong, aneuk inong. Maka enti peugah lé ureuëng, nyoe apa enti peugah politik atau pemilu tidak ada hubungan dengan agama. Itu pembodohan politik. Nyan awak-awak lagée-lagée nyan utak-utak keuraleueb bak berbagai hari keuneuk peulegal, peulegal LGBT, nyan keuh nyan lagée-lagée nyang tapiléh. Hareuem huköm jih dan geutanyoe geukutok lé Allah Subhanahu Wa Taala. Bék ya peugah hana hubungan agama ngon politik. Meutaék moto mantong péh tangieng supé, meunyoe supé-supé rumah hantok tajak taho lam umong na. Bék ya peubangai ureuëng, bangai jak kana bak droe meuté-meuté, bék ya peubangai lé gob lom. Hah? Nyang ka 55 thon tiga nunggu cit dak dari Jakarta pipeh tawoe keunoe. Ya, peubri droe pencitraan. Peuleumah droe. Watée agama, watée tanyoe di berbagai, watée agama Allah Subhanahu Wa Taala dihina, mana mereka? Pat jimoh nyan? Watée agama Allah Subhanahu Wa Taala dihina luar biasa di berbagai, mana wajah mereka? Rot penista agama idong, bék teupeungaruh droe nyoe ngon sumir-sumir politik, ngon lip service. Watée dihina agama Allah, ke mana wajah mereka? Pat awaknyan? Rot penista agama idong. Nauzubillah, hadirin berbahagia. Itu uroe nyoe ka lagée nyoe masalah. Kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang lagée-lagée nyan contoh maka geujok bala lé Allah Subhanahu Wa Taala keupada geutanyoe. Hana ikhlas tateurimong agama Allah. Na nyang menganggap Islam sebagai agama penghambat pembangunan. Nauzubillah. Hana pelajari agama bupat. Hana pelajari bagaimana politik. Islam tidak pernah menghambat pembangunan. Islam ingin rakyatnya, hamba Allah itu sejahtera dunia dan akhirat. Nyang meunoe deungoe, ya Islam deungon diobok-obok. Makanya lewat mimbar yang mulia nyoe kepada yang deungoe ceramah, yang hadir secara langsung, maupun di rumoh-rumoh pat mantong na syedara lôn, bersatulah umat Islam. Masalah beda-beda lam politik nyan urusan maséng-maséng. Bék sampai gara-gara beda bajée warna politik, tanyoe hana lé assalamualaikum, teungku, nyan nyang bék. Ya, tanyoe walaupun beda warna bajée, nyang meunyoe kuneng bajée, nyang jih mirah, nyang jih hijau, terserahlah. Nyang penting agama, dalam agama tanyoe bersatu secara meutuah. Jaroe 10 ateueh ulée. Kamoe mubalek nyan nyang na keumampuan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bék cré-bré tanyoe. Cré-bré teuntang peureunah umat Islam itu azab Allah, al-firqatu azabun. Geuazab oleh Allah Subhanahu wa Taala meutuah that-that. Meunyoe tanyoe cré-bré, mari tanyoe bersatu. Teuma adoe-adoe lôn, para pemuda nyang na di sinoe, dalam bidang agama Allah, tanyoe bersatulah. Ya, untuk membela kebenaran agama Allah Subhanahu wa Taala. Kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, kon hanya dari ureuëng luwa teungku nyang peuhina agama geutanyoe. Ureuëng Islam sendiri pih kadang-kadang puluk bola lam gondrong. Tanyoe tapeugah droe Islam kepada aturan Islam, le hana galak. Le hana galak. Maunya kita protes, nyoe hana cocok. Beusesuai ngon selera geutanyoe agama Allah. Oh, pane nyoe, Teungku? Hah? Agama nyoe atra Allah. Buet-buet manusia nyoe mestinya sesuai dengan tatanan nyang ka lheueh geuatur lé Allah dalam Al-Quran. Bék tacoba-coba tapaksakan Islam beusesuai ngon geutanyoe. Diri kitalah mesti sesuai dengan Islam. Watée tanyoe tajak bloe sipatu keudée syedara meutuah, meuheuet that sipatu nyan, lagak sipatu. Hah? Ban tatawar, tatanyong yum ka cocok, na keumampuan untuk tabloe. Warna ka cocok, model ka cocok, ban taculok gaki u dalam, meutheun beu han lé rayeuk gaki tu. Nyan kiban tapeugah, peue takoh gaki. Cari sepatu laén lah. Ketika na buet geutanyoe di berbagai nyang menyimpang ngon agama, bék agama Allah taubah, buet tanyoe taubah, tapeubuet buet laén meungon sesuai ngon agama. Nyan meunan baru tunduk. Makanya Allah tidak mudah percaya kepada orang yang mengatakan kalimat amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi rasul wa bima qala rasul. Meunyoe golom geuuji lé Allah Subhanahu wa Taala, makanya mandum geuuji lé Allah Subhanahu wa Taala. Ternyata kadang-kadang ban geuuji, ternyata dong rogop. Ban-ban nyoe kan berita yang sangat viral adalah yang berita dari Jakarta juga lah. Kak Sukmawati tanyoe geupeuhina ureuëng pakai cadar. Kak Sukma, adik Kak Mega. Ya. Beliau menghina Islam. Katanya mereka, beliau orang Islam. Ma ureuëng Islam ipeuhina agama droe, di ci pike dan meutuah. Orang pakai cadar dihina, ureuëng azan dihina. Nauzubillah. Menghina simbol-simbol Islam, murtad. Hanjeuet mayang-mayang, ya, adoe-adoe lôn tuah, beuhati-hati. Gata na ruang bak YouTube untuk komen, bak internet. Komen-komen anda itu mestinya positif ke agama Allah, untuk bantu agama Allah. Bék tapojok agama. Memojok orang pribadi per pribadi, nyoe laén cerita nyoe. Tapi tapojok agama Allah Subhanahu wa Taala yang berhadapan dengan yang punya agama itu sendiri, dengan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan adoe-adoe lôn, aneuk-aneuk lôn nyang meutuah bahagia beujeuet keu syeuruga, gata bék keuteuleu, bék lagée nyan. Bék teupeungaruh that ngon haba-haba gob. Lôn yakin, yang serang-serang Islam lewat internet, lewat YouTube, lewat dunia maya, itu bukan orang Islam. Lôn yakin kon ureuëng Islam. Sabab meunyoe sikét-két ureuëng Islam, agama droe han ipeuhina. Tapi coba neubaca uroe nyoe. Neubaca uroe nyoe karena tulisan sudah mulai bebas. Orang berdemokrasi bebas mengeluarkan pendapat, hak-hak mereka. Sampai dipeuhina Islam. Nyoe berbagai membuat kekacauan di Indonesia. Padahai Islam agama yang sangat sejahtera. Hana geupeunoh kriminalitas. Nyoe maséng-maséng tanyoe na tayue beuet-beuet jameun bak balée keu gurée, bahkan malam nyoe mantong tabeuet. Hana meusidroe gurée tanyoe di mana-mana teungku nyang peunoh tanyoe acara ilanya gob, dak ada. Meusidroe gurée geutanyoe meutuwah nyang seumeubeuet, hana geuyue peuhina agama gob, hana geuyue reuloh agama gob, hana geuyue peukaru gob beribadah. Di sikalon, dari jameun keu jameun, na gereja di Lhokseumawe. Selalu mereka aman beribadah, hantom na ureuëng penduduk sekitar Lhokseumawe mengganggu ibadah mereka. Di Peunayong na Teupekong, Hana pernah ureuëng-ureuëng sekitar Peunayong Teungku jak bantu agama, jak ganggu awaknyan beribadah. Ndak ada. Karena tanyoe hana geupeurunoe lé gurée teuh meunan. Geutham, han geubi peukaru gob, ka jelas toleran dalam agama Teungku dari jameun keu jameun geupeutrön ayat lé Allah. "Lakum dinukum waliya din," nyang ka jelas. Maka tanyoe hana peureulée tapaksa gob, tajak peukaru, bijak meuseujid geutanyoe hana peureulée. Cuman mereka jangan mengganggu kita juga. Berarti meunyoe tanyoe toleran, awaknyan beutoleran cit. Nyoe awaknyoe sama-sama lawét nyoe gét diseurang geutanyoe peugah Islam intoleran. Ternyata mereka yang intoleran, bukan kita. Umat Islam tu sangat toleransi, ya. Dum na ureuëng ibadat di nanggroe Aceh dari jameun keu jameun yang beda agama dengan tanyoe, ada gereja dan sebagainya, kita tidak pernah ganggu mereka. Dan memang gurée-gurée tanyoe gampông seumeubeuet hana pernah geupeurunoe tanyoe cara-cara yang tidak baik. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia, mudah-mudahan kita yang bersatu dalam kebaikan. Mari kita kompak, kon ka tapeue gob Teungku. Umat Islam beukompak kon untuk menakuti orang lain. Dan orang lain pun jangan pernah risau, bék teumakot, meunyoe Islam ditegakkan di bumoe Aceh secara kafah, bék ya. Pakon? Karena tanyoe hana tajak-ganggu gob, maka ureuëng laén hana peureulée ya. Supaya geubri seujahteura tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, geukheun lé Allah, "Udkhulu fis silmi kafah." Makna kafah nyan, meunyoe tabandeng ngon ureuëng beuet dari alif ba sampai wasalamu, nyan makna kafah. Universal, global, secara menyeluruh. Tamong ulée, iku-iku peutamong dalam, bék sikhan. Toh contoh, bék galak keu agama, tanyoe meunoe, meuseu tadeungoe pengumuman boh jeukeut di gampông. Nyan contoh kecil. Peugah pengumuman lé Pak Geuchik atau Teungku Imum. Pengumuman, bina masyarakat nyang ka lheueh geumeukoh. Nyoe watée boh jeukeut teubi 10 uroe, nyoe panitia jeukeut ka geupreh meunasah. Nyan kon mandum ureuëng galak. Na nyang komen, "Meusithon han tuwoe." Beutuwoe. Tapi giliran minggu keue peugah pengumuman laén lom, pengumuman. Masyarakat-masyarakat nyang ka lheueh teurimong kupon, jak meunasah cok jeukeut. Nyan han silap ajak droe. Nyan contoh, nyan di mana-mana, mudah-mudahan bék sinoe, walaupun di mana-mana, inoe hana. Dak na, iban nak peugah na. Karena tengok-tengok. Kamoe dakwah bak teumpat nyan, jeuet peugah-peugah teugai. Belum nyang meureulik panitia, nyang seudeukah nampak jok. Jadi hadirin yang berbahagia yang ulôn tuan muliakan, di gampông kalian di mana-mana yang berbahagia. Memang roh mungkin di mana-mana tapi. Meuseu na pengumuman kan? Pengumuman cok bantuan. Neutéh jeuet, neutéh lôn, neutéh jeuet. Nyoe keu lagée nyoe ujeuen, ujeuen, bah sigoe-goe geulanteue, ble lé geulat. Tanyoe peugah pengumuman, bak ureuëng gagam hana jeulaih haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman. Hana jeulaih beutôi jih. Ah, meunan keuci. Jijak meulansa cok bantuan, breueh saboh sak sapoh. Plén nyoe mi, sigoe peugah jih. Beumeutuwah lé ureuëng mandum, meukopi mandum. Oh, ujeuen ngon seutuk jih geupayong. Na nyang helm, rok aneuk miet, mantong ka rok tu lé. Hai peue rok-rok aneuk miet? Alah, hana kutupat payong, nyoe kujok ju, penting kujak meunasah lé that. Tapi seupôt teungoh pengumuman azan. Azan. Kali seumayang gob-gob, ya tanyong bak ureuëng nyan, "Na ibang kah?" Pakon jih meunoe tanyong kan. Nyang hireuen lôn pernah lôn jak bak saboh teumpat, lôn seumayang. Toe keudè meuseujid. Bak keudè iduek inonton kamoe seumayang. Kamoe seumayang malée. Ya nonton. Man tapeugah nyoe jih hati meureubahagia. Ya keusadaran droe meuseumeunteng lah. Meuseu geupeukreueh that lé keuchik. Geujak keuchik, beutôi geujak kai peugah keuchik, arogan, macam-macam. Oh, hana geupakoe, ipeugah teuk, keuchik teuh hana pakoe sapeue. Ha. Nyang keu nyan donya. Geupeubuet, ipeugah meudeh. Hana geupeubuet, ipeugah meunoe. Macam-macam ipeugah, keusadaran maséng-maséng. Terutama adoe lôn nyang muda-muda bersatu, adoe meutuah, di dalam keubajikan nyoe lagée-lagée nyoe luar biasa that nyoe. Peulom lagée nyoe bak radio iteupeue saboh nyan, oh, mai lôn ikeu, na acara menyambut bulan suci Ramadan di tanyoe hana goe. Pakon lôn peugah meunoe lôn kupeunteng tapeugah. Hana meusti neuhôi mubalée. Atan deh tapeugah hanteuk. Keunan ureuëng bak duek-duek mamaya-maya. Makin bah manteng kan jeuet keu nyang dakwah. Meungon ka karu gula baba. Ka meuramah kamoe lom kan. Hana meucéh neuhôi mubalée. Meuseujid Isra Mi'raj. Isra Mi'raj tapeugah bék tuwoe aneuk geutanyoe. Apa ada kejadian di 27 Rajab? Itu pun dipelajari lé aneuk tanyoe. Peue na lé 27 Rajab? Asai 27 Rajab sabe ka geuceuramah. Watée tanyoe ka maté tawoe bak Allah, nyoe iéleumé nyan meusambong teungku dua. Nyoe brat that peunteng Isra Mi'raj. Pakon? Karena menyangkut salat. Salat hubungannya dengan Isra Mi'raj, karena Nabi geupeuwajéb seumayang lé Allah bak malam Mi'raj keu Nabi dan kepada umat. Ketika Isra Mi'raj sudah tidak dipercayai lagi, maka ureuëng nyang seumayang pih meunan diragukan, hana soe boleh seumayang, maka dianggap peunteng that. Isra Mi'raj peunteng that-that, teuma bagian tapeugét. Peue lom Maulid Nabi. Apa keu Maulid Nabi, Isra Mi'raj, Muharram, ya kan? Nisfu Sya'ban, Bara'ah. Tapeugah bak masyarakat. Supaya iteupeue teuh berbagai dan bék na masalah. Ya, bék na masalah. Oh, hai, tapeugah rayeuk. Lheueh Maghrib, tapeugah bak Imum Syik, "Gurée, neuceuramah beu antara Maghrib dan Isya." Isya selesai ka dakwah. Hana meucé dakwah rayeuk. Keunan watée tanyoe teungku, mungkin péng na, tapi sibuk hana teumpat keureuja. Bék tapeugah acara rayeuk, lheueh Maghrib, ka meusapat ureuëng, yue ceuramah beu. Ka selesai. Sehingga tanyoe meusambong sabe. Nyoe peunteng. Dan bék na nyang seurang-seurang lé peugah meunoe, bék lé ka peugah. Nyang peue nyang peugah nyang bid'ah. Nyang keunan tanyoe galak that. Bak peuteubiet haba nyang teukrek. Ah. Na peue-peue ah. Nyan surat bola pukul 3 malam bak keudè kupi nyan peue? Na ah. Pakon hana geuurus. Geupeugah hai bék raya-raya that keu surat teungoh malam nyoe keudè gampông, gampông keudè. Mengganggu gawéh dom dua. Keupeue jih geuurus? Ureuëng galak paké. Meudoa lé seumayang, ah, bid'ah. Peue bid'ah? Hana habéh geubeuet, óh na mantong geubeuet, stop. Bék keudeh hana geubeuet, bak jeuet. Geutanyoe peugah, peue na geuyue meudoa lé seumayang, geutanyoe peugah, na geutham, nyan pih tam peue peugah. Maka mumang. Geutanyoe kon peue-peue na peugah lagèe, hana tabantah bah, ya. Contoh lôn peugah lôn, ya. Hari Olahraga Nasional. Semua orang kompak seluruh Indonesia. Hana komen-komen negatif dari ulama kan? Ka hana geupeurantah. Ka hana geucegah bék ka peugah lé nyoe, hana takheun kan? Nyan contoh positive thinking lah, ya. Kemudian nanti berbagai ulang tahun, macam-macam ulang tahun, dum hantom protes kan? Ulang tahun KMP, silakan. Sumpah Pemuda, 28 Oktober, silakan. Hana komen negatif. 5 Oktober, Hari Angkatan Perang, semua mendukung. Bagus. Hana ureuëng protes. Apalagi 17 Agustus. Trok-trok u gampông dirayakan deungon dua tarék bendera bak ikeue-ikeue rumoh. Sikrek-krek sapo. Nyoe 3 uroe atau 5 uroe, kiban nyang kheun pemerintah lah, semua akur. Hana masalah, hana na protes. Na hari ibu lom, ka jeuet cit hari ibu. Nyoe uroe nyoe ka na hari-hari bapak, bék hana meu'oh ngon bapak. Baroesa na hari buruh, macam-macam. Tapi maksud lôn keuneuk peugah, watée tapeugét mulod cit ka na ureuëng peugah bid'ah. Mangkon ék lom lé. Ijih tanyoe hana taprotes keu ureuëng meureugai. Nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah bunoe bersatu. Ureuëng meureugai masalah na ureuëng seunang, hana seunang, menurut pemahaman masing-masing. Nyang penting bék tapeukaru. Nyang meunan ureuëng meureugai, ya. Bék tanyoe hana galak teukaru. Peulom ureuëng Islam kon musoh ureuëng Islam nyoe. Tameulét-lét sabe-sabe Islam itu tidak baik. Ikhém gob ureuëng meureugai. Kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia yang ulôn tuan muliakan. Bak malam Nabi geumi'raj, geukalon ureuëng poh-poh ulée, ureuëng thok-thok ulée. Geutanyong lé Nabi Muhammad, "Jibril, apa gerangan orang tersebut?" Nyan peue ka ipoh ulée sampoe ancô. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, lé malaikat Jibril, "Muhammad, nyan umat gata." Singoh hai meubahgia, nyan umat gata watée di akhirat singoh, nyan dipoh ulée sampoe ancô. Soe teuma nyan? Ureuëng-ureuëng nyang hana menggunakan akal sehat untuk pike keu agama Allah masalah donya. Man pakon ulée diseurang, pakon han badan? Mengapa otaknya dihancurkan? Karena lam ulée na geuteumpatkan lé Allah Subhanahu wa Taala seupeurangkat alat lunak untuk berpikir dan membedakan mana yang hak dan yang batil, yang gét, yang hana gét. Kebetulan hai pike, hai digunakan secara benar, maka dia menyesal. Karena menyesal, maka dipancok utak lé meubahgia, karena bahan teumike nyang pai duek. Nyan keuh nyan hadirin yang berbahagia. Maka jih dipeugah bunoe, kok sampai ureuëng agam jeuet pacaran ngon ureuëng agam dan hal-hal lain yang dianggap dipandang kontroversial dengan agama, maka ureuëng nyoe singoh akan geukhok utak keu di akhirat. Semoga saja tanyoe yang hadir malam nyoe mandum bék teumasok ureuëng nyang poh-poh ulée di akhirat. Kaum muslimin dan muslimat yang that bahagia yang ulôn tuan muliakan. Pakon agama bunoe geupeuwajéb? Karena geupeulahé lé Allah geutanyoe untuk ibadat, maka wajéb. Ibadat mesti benar, han benar, meunyo hana ileumèe, maka wajéb meurunoe. Maka tanyoe wajéb meudukong na pengajian bak dayah-dayah, bak pesantren, majelis taklim, pengajian ba'da maghrib. Mohon dukungan semua pihak. Adak jeuet antara maghrib ngon isya meunyo na pengajian bak meunasah-meunasah, nyan tanyoe sinan ilèe deungon nyan baru beraktivitas. Geubri rahmat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ternyata nanti diperiksa meukeue ibadat salah deungon dua, nyoe paloe di akhirat. Contoh, ureueng dum di depan, nyan Fatihah kadang hana keunong. Fatihah rukun lam seumayang, salah baca sama dengan tidak baca. Hana beutôi baca sama dengan hana baca. Tidak baca sama dengan tidak salat. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Meuseu contoh nyang teupeugah bunoe, nyang peumeu'ah nyang kiban. Sabé dalam meurunoe, tapi cit hanjeuet. Sabé na geuabeuet kan, man cit hanjeuet, mau ulèe agak leupie. Na ureueng tanya bak baca Fatihah, keu hanjeuet kheun ha, keunan di teteh meurumpok deh. Ha hanjeuet kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Lagèe nyan glah jeuet deh. Bismillahirrahmanirrahim. Lagèe tihi meurumpok nyan. Nyan bèk meunan. Rahim. Sini kheun. Rahim. Hanjeuet kheun ha. Sini kheun. Ha. Dia kheun lagèe nyan jeuet meuri. Ha. Lam dada jeuet leubeh. Beutapok dada-dada hanjeuet. Nyan geupeumeu'ah. Karena memang kalau geurusak cit hanjeuet. Ada tasoh-soh inoe pih hanjeuet teubiet. Ha jeuet teubiet. Cuman beda sagai, ureueng-ureueng lagèe nyan nyang hanjeuet dong ikeue sebagai imam. Nyan sebagai penumpang mantong hanjeuet keu supir. Kecuali na jamaah 10 droe, man 10 droe saban lagèe nyan, nyan jeuet, tuka-tuka keudroe. Ya kan? Atau na ureueng hanjeuet kheun ra, kureueng vitamin R. Meunyo Teungku Istri, Teungku Istri. Pajan jak Teungku Istri, baroe. Peue bantrok, bantrok. Meunyo dalam komunikasi, hana masalah, hana desya. Dalam komunikasi hari-hari, tidak ada masalah, hana dosa. Tetapi lam bacaan salat, itu mesti benar. Beujeuet kheun, toh huruf ra, toh ghin, beujeuet kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Pih hanjeuet kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Ghin mandum. Geupeurunoe lé gurèe, keu meunan hai cubang, atau hai ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Coba ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Memang hanjeuet. Ternyata tidak diperiksa. Hanjeuet nyan karena hana geuteupeue teungku. Hanjeuet nyan karena pengaruh lidah. Itu pembawaan sejak lahir. Kelemahan gobnyan pembawaan sejak lahir. Hanjeuet tarobah. Dan lidah gobnyan ka tabuka keudroe dan ka tageubloe keudè. Nyan talagèe-lagèe geupeumeu'ah. Tapi meunyo meurunoe tan sapeue tan ka tagruk-gruk aju kiban cara peumeu'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Soe peumeu'ah ya tu? Nyai meu'ah lah, kan? Kaum mi, kaum ayah, mamandum pendengar yang berbahagia. Nyoe beubeureh lé teungku. Kon tasambot meunan-meunan Ramadhan. Beupaih seumayang, beupaih. Até beugleh, keu peugah meunoe beugöt lé até. Pikeran keu gob beugleh, buruk sangka, kikis habéh. Jieb-jieb arak, bèk lé. Oh, inoe hana lé arak, Teungku Istri, ka sabu-sabu, jih cit. Awaknyan ka ikih dum. Sabu-sabu, kon jeuet Teungku Istri, ganja kon jeuet sabab hana meutuléh lam Quran. Quran toh ngieng. Peue Quran dah buka keudroe? Allah melarang menggunakan bahasa global. Nyan meunan tamaknai. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal khamru wal maisir. Nyan ayat nyang teumong udeh bak narkoba. Sesungguhnya khamar dan maisir. Nyoe dua boh lé dan teucakeup dah. Peue khamar? Khamar adalah sesuatu yang memabukkan. Nyang khamar. Tuak, arak, ganja, sabu-sabu, pil ekstasi, dan sejenis hana teupeu tanyoe dum nyan. Nyan iwoe keunan geuba induk jih bak khamar. Maisir, maisir, nyan bahasa Quran. Orang Indonesia menyebutnya judi. Judi, lotre, buntut, undian harapan, MLM, multi level marketing. Meunyoe teuh Aceh keuh meunoe teungku saban. Majeue, musang, ceurapée, tujuan saban baju meunoe. Nyang meunan cit, judi bunoe, ban-ban leumah MLM watée nyan, na nyang peugah haleue hai. Haleue. Rupanya teupeuriksa, kon geupeuhaleue. Hana geuteupeue MLM. MLM nyan hana geuteupeue. Óh lheueh geuteupeue barô geupeugah, "Oh, hareuem nyang meunan." Ya. Meunan cit ganja. Oi peugah lom nyoe, hana geutham lam Quran, kon jeuet Teungku Yusri. Meusé tapeugah bicara ata hana geutham. Tajaweueb rot na mantong lé, tajaweueb rot ayat bunoe lé. Le hana geutham, tapi hanjeuet pajoh, hanjeuet peubuet. Kon nyan mantong hana geutham, jai that nyang hana geutham lam Quran, tapi hanjeuet. Toh contoh. Pajoh tembok hana geutham Quran. Tapi hanjeuet pajoh tembok. Neusi buka Quran 30 juz. Hadis Nabi neumita. Na larangan hanjeuet pajoh labang. Encik ai. Hana meurumpok lam Quran. "Janganlah kalian makan paku, sesungguhnya paku itu runcing. Meunyo kapajoh, tutôp pruet ulak umpeuen maté." Nyan hana. Nyan hana geutham, tapi hanjeuet pajoh karena bukan mudarat manusia. Pajoh goe gajoh, pajoh parang, hana geutham. Tapi hanjeuet pajoh. Peue lom memang na geularang deungon bunoe, "Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Jadi ganja keuneuk iwoe deungon dua, nyan saban lagée ureuëng kheun sayur, bayam, reuteuk, botrueng, ya, sawi, lubak dan sebagainya, nyan sayur. Sayur, ada berbagai, ya. Gohlom teuntée bayam. Tapi bayam pasti sayur. Nyan meunan. Narkoba hana meucéh, hana meucéh arak. Hana meucéh sabu-sabu. Sabu itu narkoba. Nyan iwoe keu khamar. Meunyo meunan hanjeuet. Adoe meutuah. Nyang ka tapeubuet, tinggalkan. Malam Nabi geumi'raj, hadirin berbahagia, watée Nabi geutreun, oh, watée Nabi gohlom geuék keudeh u langét, gohlom geujak cok seumayang, trok Baitul Maqdis, u nanggroe Al-Quds. Nabi geupeugah bak Jibril, "Jibril, lôn tuan grah that." Geuék malaikat Jibril geujak cok minuman keu Nabi lam syeuruga nyoe. Minuman Nabi lam syeuruga dikon bak galon geujak cok. Geupeutrön peuet macam minuman, arak, tuak, madu, susu. Geupeuduek keu Nabi. Geucok lé Nabi geujieb, hadirin berbahagia, madu dan susu. Hana geujieb arak dan tuak. Maka geukheun lé Jibril, "Meutuah, Muhammad, andai kata gata roh tajieb arak dan tuak, ban sigom donya umat gata sesat." Berarti Nabi hana geujieb, Muhammad nyoe nyang jieb, pai contoh nyan, tunjuk keudroe lah. Nabi lam syeuruga gohlom meutamong nunggu, ié syeuruga gohlom geujieb. Di awak nyoe lam nuraka gohlom tamong, ié nuraka gohlom jieb. Kan canggih dah awak nyoe. Ureuëng syiek bak meutuah ayah berbahagia pendengar radio Mutiara FM yang kami muliakan. Nyoe lé tapeujeulaih deungoe, sehingga bak malam Bara'ah baroesa geupeuampon dosa. Meunyoe nyoe ka awai tatinggai, ka tatobat, kita nyatakan tobat bahwa khamar hana lé takonsumsi. Mudah-mudahan bak malam baroesa nyang ka likot, malam Lailatul Bara'ah atau Nisfu Sya'ban, tanyoe ka geupeuampon dosa. Barô reumbang tasambot jih Ramadan. Tapi meunyoe mantong kuto trok meumalam puasa phon mantong kuto, ban cara. Tiada ka tasambot. Teungoh tasambot teungoh kuto. Meuzina, hanjeuet lé. Sebab malam nyan ureuëng meuzina rutin nyan pih hana peuampon desya. Malam Bara'ah nyan ureuëng syirik, ureuëng syirik hana peuampon dosa. Ureuëng nyang hana syirik, meunyoe tobat geu, ada jeuet geupeutamong syeuruga lé Allah. Nyang geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, man mata min ummatika la yusyrik billah syai'a, dakhalal jannah." Hai Muhammad, soe mantong nyang maté daripada umat gata, hana jipeusyirikat Allah dengan sesuatu, dia masuk syurga. Geukheun lé Nabi, "Wa in zana wa in saraka," walaupun dia main judi, berzina dan mencuri, iya, geujaweueb lé Jibril. "Wa in zana wa in saraka," walaupun meuzina, walaupun meucue-meucue, meunyoe jih jitaubat, geupeutamong syeuruga lé Allah, keucuali ureuëng syirik. Nyang bahaya that teuma bagian. Bloe sie 2 kilo di keudè. Wah, oh ni teungoh jak lak di bawah amplop. Aneuk yatim deuk jén droe. Nyan meuhana dipeuduek sie bawah amplop nyan. Teuka peunyakét di gampông. Peuduek yah-yah putéh meulhèe ôt. Pujoe-pujoe nyan malam ngoh, nyan han geutueng ibadat. Jadi ureuëng malam nyan sahiran kahinan, nyan han geutueng ibadat lé Allah, taubat. Nyan han geutueng ibadat geutanyoe. Keucuali ka awai tataubat, baru dinyatakan benar, Dan insya Allah, lé meureubahagia, lam buleuen Ramadhan, teuh tasambot keunong. Nyan rimbang tasambot. Ha, teuh tadrop bola, hana geuluwoe, meuteumé bola. Kemudian ureueng beuzina, beuzina secara rutin, keunong 3 minggu peuet goe, sibuleuen mon 12 goe, meunan hai, lagèe olahraga lam zina, geuulang-ulang bèk tuwoe. Nyan hana teurimong ibadat. Nyan hana peuampon dosa malam nyan. Nyan payah tinggalkan. Mak rimbang tasambot Ramadhan. Kemudian ureueng meujudi, ya, meujudi, peuputus silaturahmi, nyoe pih bahaya that, Teungku meutuah. Jaroe 10 lôn ateueh ulèe di antara geutanyoe meunyoe na tameupaké-paké. Tameugeut lah, ureueng mukmin bèk dendam leubeh daripada lhèe uroe. Ka meurumpok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ya, man desya, Teungku meutuah, hana rugoe teuh. Meunan. Nyang peulom ladôm ureueng ka beuh, dua ka habéh beuh, ka seuleusai beuh. Nyang maté ka, nyang maté ka, bèk ka jak-jak. Nyan bèk maté, nyan peunyakét. Meunyoe meuninggai kan, jak aju peunan, lupa ka meuninggai. Oh, meuninggai tu hana keujak urusan nyan lah. Nyang penting meuninggai kan, nyang awai meuninggai kan, jak. Gila boleh tu keunan ke, nyoe ka kujak, kiban. Oh, pane ileumèe. Hana gèt sagai dong putus silaturahmi. Allah marah. Kemudian hana peuampon dosa lom ureueng durhaka keu ma ngon keu yah, nyan brat that. Nyan paleng brat. Ridha Rabbi fi ridal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihi. Ridha Allah tergantung kepada keridhaan dua ibu bapak. Murka Allah tergantung kepada kemurkaan dua ibu bapak. Nyoe mak yah adoe meutuah jaga beugèt. Puasa tatueng ngon mak lé beupai. Ngon ayah beupai. Sebab na ureueng apabila itamong Ramadhan, nyang gohlom gèt hubungan ngon mak, sampai habéh Ramadhan, nyan ceulaka bak lé Nabi. Bahaya that. Ngon mak beugèt, ngon ayah beugèt. Bèk lagèe ngon musoh. Bèk tunyok walaupun ka tuha. Tunyok-tunyok ngon wie. Meunan kadang ka rhot ié babah, kadang na pajoh ranub ma teuh ka tuha. Rhot ié babah, bak rumoh tanyoe, rumoh tanyoe, rumoh mewah. Kon meukeramik pih hana meubagian, granit lam rumoh. Prap titép ié ranub. Bèk neudot. Nyoe ka le that keujadian. Droeneuh jih ka tuha ka bangai. Nyoe kon granit nyan. Peue na rhot ié babah nyan. Meutat-tat mak teuh keudeh, masya Allah. Jameun tanyoe tatu'ék lam pinggang nyan, na geucekak teuh. Watèe geumè, bak khauri geumè, meunan geutingkue. Jameun kon hana pampers. Ha? Baroesa ban pampers peugah. Nyan meunan geupeuduek, di sinoe geupeuduek lé ma teuh. Hana jeuet keubah rumoh, hana ureueng jaga, karena hana pembantu. Gampông rata-rata dia hana pakai pembantu. Jak teuh keudeh nunggu bak khauri, payah geumè aneuk buah nyan. Bak teungoh uroe uroe geujak. Geujak pih ngon tapak, ka tatu'ék sinoe. Nyoe kon hana keujadian nyoe nunggu. Na. Mana nyang peugah bak geutanyoe? Ka geutu'ék lam pinggang mak itu'ék. Payah geuwoe nunggu, geujak rhah lé geujak thok bajèe laén. Na geucok aneuk nyang geutiek lalu. Pakon watèe ka tuha ma teuh kadang-kadang ka tathot, ya. Ci meutat-tat keudeh, kok seudeh that, meutat-tat mak geuyue thot lé aneuk. Ladôm bak kursi meuhai jeuet duek, nyoe kursi tamu ibloe saboh setel 50 juta. Nyan bèk neuduek inan. Droeneuh ié that ai teubiet. Keu tuha, ka tuha ka jawai. Astagfirullahalazim. Weueh keudeh, ka leupah geujak. Ié keudeh duek bak depu. Bah keupeue kursi budok nyan meunyoe ma dah jeuet geuduek. Nyang gara-gara na mak teunang teuh na kursi nyan. Na teuingat. Nyoe ka le that deungon baca bak koran droe pih na baca. Aneuk cekak ma, cekak ayah. Peue ka lé? Keuneuk gob bumoe nyoe lé Allah nyang keujeuet até meureubahagia. Teutap pembinaan akhlak tu penting. Beugöt that, aneuk-aneuk lôn nyang hadir malam nyoe keunoe nyang deungoe ceuramah. Boh yuem keu ureueng syiek beu aneuk. Di ureueng syiek lam blang ideh hitam muka-muka, nyoe meumeugang dua uroe teuk beuh, uroe Selasa meumeugang. Nyoe mandum ureueng syiek, hana payah edaran kèt tu dateng. Mandum saban seutia keuluwarga. Hitam muka-muka gadée droe lam blang ngon meunyoe gohlom na sikilo sie keu aneuk-aneuk piôh. Uroe tarek ibai seurang lé uroe. Ikheun lé ureueng, "Cuba neuteungoh udeh cukôp tarek uroe." Bèk lé lôn peuleueh buet gob, bèk uteuk meuhan jeuet lôn lakèe pèng. Singoh meumeugang beuna sie saboh tumpôk keu aneuk. Demi aneuk. Nyoe malam nyoe tapeuriksa lam laôt cukôp jai hamba Allah nyang mita raseuki nyoe. Kiban geulanteue meunan. Bergelut dalam gelombang, diombang-ambing lé gelombang ngon dua geulanteue geuhadapi. Keusawa nyang demi aneuk. Kiban mak geutanyoe dalam blang ngon dua geujak tuboh bak gob. Geujak tuboh bak gob demi aneuk. Tapi aneuk kadang-kadang teuh beureubahagia. Disantuni mak watée ka tuha. Coba bayangkan dalam keluarga simeureugai, meunyoe ureuëng awak cit ramé aneuk miet, ladôm 10. Tujoh, limong. Lôn lôn keuneuk peugah, 10 boh aneuk lam saboh rumoh, sidroe ureuëng mita péng. Ayah sidroe mita péng uroe malam demi keluarga. Nyang jaga aneuk 10 boh nyoe mak i rumoh. Watée ayah ka geujak mita péng, mak nyang jaga. Tapi persoalannya adalah, ketika aneuk-aneuk nyoe meureubagai ka dewasa, mak ka tuha renta, yah ka lapée. Nyoe 10, hai jaga ma sidroe, yah sidroe lé aneuk 10. Di ma 10 boh geujaga sidroe, di yah sidroe mita péng keu 10 boh aneuk. Tapi watée aneuk nyoe ka na 10 boh ka berhasil, hadirin berbahagia, gohlom teuntée mampu, gohlom teuntée jaga ma sidroe, yah sidroe. Naudzubillah. Anak macam apa? Peue aneuk? Nyoe meu'ah deungoe kadang hana seupeundapat droeneuh ngon lôn tuan, lakée meu'ah, tapi peundapat lôn lagée nyang lôn peugah. Na ureuëng watée ka tuha ma ya jok bak panti jumpo. Peue bék teumé pumanö meusaboh watée. Bék teumé suleueng bu meusaboh watée. Bék diurot siat watée kuweuet geuh. Bék teumé disuleueng ubat. Hana si ureuëng hana soe jaga, deungon ureuëng hai beda. Pakon geutanyoe ureuëng geujak u blang, isinoe likot geuduek. Geutingkue u blang geujak u blang geumé. Nyoe peunteng that deungon untuk tasambot Ramadhan nyoe beupaih lé. Meunyoe Allah hana rida keupeue deungon takeureuja. Ngon mak beugah beda deuh-deuh ureuëng syiek. Ka tuha. Wala taqul lahuma uffin. Larangan Allah. Bék takheun euh keu ureuëng syiek. Jangan kau katakan ah. Cis, juh, euh, bahasa geutanyoe. Hana tahardik ureuëng syiek. Wala tanharhuma. Wa qul lahuma qaulan karima. Coba bayangkan masing-masing bu ureuëng syiek. Teusuleueng bu keu aneuk, nyan droe gohlom teuntée pajoh bu nyan. Kadang-kadang teumeureuek eungkot nyang keuneulheueh geusuleueng keu aneuk, geutanyoe geubi, nyang keudroe hana, ka lheueh geupeugah lé aneuk, "Mak, ka lheueh pajoh, mak ka lheueh aneuk." Kadang-kadang geumeusulet di mak geutanyoe, gara-gara nyan. Sabab meunyoe geupeugah gohlom lheueh, kadang aneuk na nyang kareh, hai pajoh. Paleng sayang meunyoe aneuk hai pajoh bu. Geupeugah di nyang ka lheueh, mangat pajoh, padahai hana. Pakriban ureuëng syiek. Maka mudah-mudahan mamandum tanyoe meubagi buet ingat. Si uroe mameugang, jak u rumoh, jok sie meusaboh tumpôk. Meukeubah lôn neuk hai lôn pajoh lé sie, hanjeuet lôn mamoh, lôn tuha lôn ka tuha. Ka bloe eungkot mantong, tapeutimang peue peumintaan nyan. Mangkadang droe hana péng jinoe keu istri, ya peugah, bék brok sangka ureuëng syiek geutanyoe. Hai mak, nyoe singoh mak meugang, mam pakon neuk hana péng lôn. Ma hana peue neuk lôn hana kulakée. Ma meunyoe na tausaha aneuk keucucoe lôn, keucucoe lôn. Arti ka aneuk tanyoe jeuet geupeugah, keucucoe lôn beuna aneuk. Sabab memang si mak meugang nyoe aneuk kon wajéb, teutapi ka jeuet keu adat di Aceh aneuk meutuah. Di masak sie rumoh gob, ya dong cucoe lôn, dicom bée sie, weueh that até cucoe lôn. Ka aneuk tanyoe pike. Tapeugah keu gobnyan hana sie geupike keu aneuk tanyoe. Ma hana péng jih mak meutuah sibang beugöt. Teuk kadang na lam puasa, lôn bloe keulai lam puasa, meusaboh tumpôk, teuk tagueng lé rumoh. Bék ka putôh asa cucoe aneuk meutuah. Ipat manok na lam geureupôh dua boh kacok kapo, kabi keu aneuk geuh, tapeugah hana sie geuh nyan, manok jok teuh. Pat tamita ma laén pun meukai keudeh. Tamita ayah, meukai keudeh. Ladôm mangka jeuet ka kheun-kheun bangai, keu mandra cit bangai. Mandua aneuk bangai. Astagfirullahalazim, keu yah bangai, keu ma bangai. Ma sigoe-goe pih nyang neuturi droe, mai turi. Ma ngon yah, ka kayém kheun bangai lé aneuk, neuduek neumeusapat, neuturi droe, perkenalkan diri lam awaknyan. Kadang awaknyan rot laptop iteubiet ureueng. Hana iteupeue iteubiet rot-rot. Neupeugah bak jih, "Hai aneuk, nyoe pat yah keuh, nyoe pat ma. Nyoe bangai." Ureueng jih, "Yah kah." "Nyoe pih bangai ma keuh." Yah keuh nyang bangai nyan jameun ilamar ma keuh bangai nyoe. Meumeukawen dua meutari-tari bangai. Kumumé keu kah aneuk 9 buleuen ka duek lam pruet si bangai nyoe. Óh lheueh kudidik, kudidik ka jeuet keu ureueng aneuk meutuah, wah intat abeuet gampông, wah intat sikula. Sampoe trok keudeh Banda Aceh kacok sarjana aneuk, nyoe peue si bangai nyoe. Nyoe mandua meu-SD tan tamat. Nyan di lôn na tamat SD, di yah geuh meu-SD hana geuteupat rumoh sikula. Sabe-sabe bangai dua meuh. Tapi bangai-bangai kamoe dua meuh, gata jeuet sarjana, nyoe buet kamoe bangai nyoe. 9 buleuen aneuk meutuah ka duek lam kandongan si bangai nyoe, padum minét na kuduek lam pruet kah. Peugah lé gob. Barô ithée kuntông. Memang di geutanyoe cit hana wajéb lakée bayeue dan geutanyoe aneuk meutuah. Tapi anak punya kewajiban mengabdi kepada orang tua. Wa bil walidaini ihsana. Namun demikian ureueng chik, saran lôn, meuseu na aneuk droen meunan, ka beungéh that, bék neumeudoa brok keu aneuk. Ya. Pakon? Doa droeneuh keuramat di donya. Artinya, doa ureueng chik keu aneuk geutueng lé Allah. Bék sagai neumeudoa brok. Ma meuseu ka lagée nyan aneuk lôn kiban cara Teungku Yusri, puta filem nyang ka ulikot lé masa udeb droeneuh. Ya, review ke belakang. Puta filem nyang ka ulikot ibu meutuah ayah berbahagia. Neusiingat-ingat, droen na pernah jameun meunang ayah neuh? Na pernah uroe jih neuseueb yah neuh, neuteunak-teunak ma uroe jih, neuhardik macam-macam? Nyoe keuh nyoe geupulang lé Allah bak droeneuh, supaya kita tahu rasa bagaimana sakitnya. Watée taulang uroe jih, watée ka lheueh tadheuet mak tanyoe jameun, uroe nyoe na aneuk tanyoe diulang tanyoe keu geutanyoe, barô teuingat teuh, rupanya meunoe sakét mak lôn uroe jih, geupulang lé Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tidak mutlak salah anak. Atau sebaliknya, kadang-kadang hana meunan. Tetapi aneuk hana tajok peungetahuan. Hana tayue peuturi droe teuh bak gurée. Sabab meunyoe jak beuet, nyan geupeuturi mak-mak, yah-yah lé gurée. Kadang hana tajok, itu juga salah orang tua. Namun demikian, Bapak Ibu yang berbahagia, mandum-mandum tanyoe tameudoa aneuk tanyoe mandum meujeuet aneuk nyang soleh, aneuk nyang na faedah donya dan akhirat. Aneuk nyang tem meudoa geutanyoe sabe mita tawa bak Allah ka teubiet mata teuh. Nyang item kheun sikrek, "Ya Allah, neupeuampon dosa mak lôn. Ya Allah, neupeuampon dosa ayah lôn, bék neupoh ayah lôn di alam barzakh. Ya Allah, neubi ayah lôn beujiôh azeueb kubu, neubi nikmat kubu, ya Allah, beupeungeuh kubu hai Po." Nyan beuna aneuk nyang lagée rupa. Kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia yang ulôn tuan muliakan. Beureh ureueng chik, insya Allah nyan barô puaih teungku tasambot Ramadhan. Sabab hana makna meunyoe ngon ma teuh hana gét. Puasa teutap wajéb, tapi hana faedah geutanyoe, eh? Bék deuet-deuet mak. Walaupun kadang-kadang lakée nyang kon-kon, kiban nyang kon-kon, aneuk kabi péng bak lôn keu lôn 1 juta. Peureulée aneuk dua. Meunurot tanyoe nyang kon-kon kadang. Meunurot tanyoe. Tanyoe hana péng, bék tadeuet, tapeugah, "Mangapeue le that péng, mak?" Bayeue utang gob, meupaih trép ka, nyoe ka tuha mandua, meugadang maté-maté utang gob mantong aneuk dua. Gét mak, insya Allah tausaha, trép tabayeue bibit lé. Beumangat suara. Bila peureulée tanyoe mutang lé tanyoe, tabayeue lé tanyoe. Dan meunyoe ureueng chik ka hana lé, meunyoe mantong utang teutap wajéb bayeue. Wajéb bayeue nyang mengabdi kepada orang tua. Kon meunan-meunan laju ngon ureueng chik. Meuhan kiban cara geupeusapat lé Allah teungoh di akhirat lam syeuruga. Han sapat. Mana han sapat, saboh lam syeuruga, saboh lam neuraka, han sapat. Makanya ingat, bayangkan orang tua masing-masing. Watée lé seumayang, na neumeudoa keu ureueng chik. Oh, gohlom. Kadang-kadang meudoa lé teungku, han teumé kheun amin ni dan. Sibuk. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Ka gadang. Geubuet ho. Keuma teuh kadang-kadang meudoa, nunggu maah, peugah apa? Han tateumé deungoe. Peureulée that teubiet lé, peureulée that. Padahai doa sinan geumeudoa lé gurée, kadang seupôt doa seupôt nyan na geukabul lé Allah. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Keu ureueng chik tanyoe mandum, teubayang keu mak, teubayang keu ayah. Ya Allah, 15 thon ka meuninggai ureueng chik, nyoe keu seupôt nyoe barô kukheun amin sikrek. Ima geutanyoe geupike tanyoe-tanyoe ka maté, hantom neukirém doa. Peue ka maté jih-jih. Keucuali Teungku Imum teubaca doa keu ma droe geuh mantong. Nyan jeuet nyan awak, tapi sa hana Teungku Imum brok akai meunan. Atau Teungku Imum gampông droe meudoa keu ma geuh nyang mantong, yue kheun amin bak geutanyoe. Hana. Allahumma ya Allah, neupeuampon dosa mak lôn dan dosa yah lôn. Dosa mak awak nyoe dan dosa yah awak nyoe, urusan awak nyoe hana urusan lôn, sa hana meunan. Meunyoe na Teungku Imum nyan teupeue lé gob. Hana lé, hana lé, Teungku Meutuah, ya. Jameun teuingat lôn gampông-gampông, lôn gampông lôn, lôn gampông droeneuh. Nyan lheueh seumayang, cit treb ureueng meuseujid. Keudè hana, TV hana, bola hana bak TV. Duek keudroe lam meuseujid. Ha? Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Leubeh-leubeh malam Jumat, malam Jumat ngon gula that seulaweuet geuyue lé Nabi gula. Aktsiru minas sholati alayya, tapeuleueh lé gata seulaweuet keu ulôn, fil yaumil jum'ah wa lailatil jum'ah, bak uroe dan bak malam Jumat, nyan beuleueh. Deb na lé hana geupeugah jumlah lam hadis nyan, geupeugah beuleueh, deb beuleueh. Faman fa'ala dzalik, sibarang gasoe tem peubuet lagèe nyan, kuntu lahu syahidan wa syafi'an yaumal qiyamah. Singoh di uroe kiamat, lôn bagi ureueng nyan sebagai saksi dan pemberi syafaat. Man soe hana galak? Mah hana watèe tanyoe teungku. Jameun dan teupeugah, meunasah-meunasah, nyan tateumé deungoe tu bayon. Ya Latifu lam tazal, ultuf bina fi ma nazal, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin. Ya Latifu bi khalqihi, ya Alimu bi khalqihi, ya Khabiru bi khalqihi, ultuf bina wal muslimin, ya Latifu lam tazal, ultuf bina fi ma nazal, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Rahimu, ya Rahman, irhamna wal muslimin. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Muhaiminu, ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Latifu lam tazal, ultuf bina fi ma nazal, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin. Inoe ka sepi dari ata nyan Teungku meunasah-meunasah. Karena maghrib, maghrib bola. Liga, La Liga. Liga downhill. Liga Eropa, Liga Tiro. Nyoe paki lé kalian sang na keunong lam puasa sang Piala Dunia. Ilôn peungalaman bak saboh thon, watèe Piala Dunia awai lé Piala Eropa. Ya peugah saja bak lôn. Nyoe Teungku untuk taraweh peugah nyoe. Neubalam nyoe. Ya sah bak tui seumayang. Peukeujeut meunan tu. Bola awai dai meuli. Nyan beumeutuwah lôn, meunyo salah buat desya lôn. Meunan ya, Pak. Ma meunoe adoe. Gata bèk taseumayang reh. Tanonton bola aju, lôn ka hana meuganggu gata, kamoe hana meuganggu. Main hak ulèe main aku tadi. Tatelepon keudeh, tayue main. Gata meukarat juga. Kiban. Itu je ya peugah nyang bak dia. Beukiban tapeupeugah raweh lé. Mentalnya mental ngon. Ya, masya Allah, ya. Jadi nyang keu iman manusia nyan nunggu iman manusia yazidu wa yanqusu. Kadang tamah, kadang kurang. Dai, kadang itu iman. Nyang keu iman manusia. Ya hana meukurang cit iman Nabi tu. Ya, yazidu wa la yanqusu. Terus naik, enggak pernah kurang. Enggak pernah turun. Tamah sabe iman Nabi. Setiap peristiwa, iman. Ilét lé gob, ikheun nyoe, ikheun stres, ikheun macam-macam, birong ngon maté. Di iman. Hana teuitreun iman Nabi yang mengalami kemerosotan, cuman iman manusia, iman geutanyoe manusia. Janjang gét geude, meurati gak nyang teungoh iman. Ya? Nyaru na geujak Jumat, ikeu-ikeu khatib teungoh mauizah, teungoh meurati bibir, "La ilaha illallah, la ilaha," tapi ya khatib. Ke peue ka ilah weh. Nyan teungoh iman. Lawét sé, lawét sé meurati. Watée treun iman, poh 5 teupeu duek-duek keudroe meuseujid, poh 6 maté meuseujid, teungoh 7 maté meuseujid. Poh 7 kureueng 15 geuramah miek lé bileue geubang, watée nyan geuwoe. Ikalon lé aneuk i rumoh ipeugah bak ma, "Mak, yah tanyoe beugijok meunan." "Maka meunan aneuk?" "Yah gob dari watée meugreb dari rumoh jak meuseujid. Yah tanyoe dari meuseujid geuwoe rumoh." Ka itreun lom neu. Pasang surut. Nyan iman manusia deungon yazidu wa yanqusu, kadang naik, kadang turun, kadang tambah, kadang kurang. Jadi bék meunan ya, deungon tasambot Ramadan, mudah-mudahan ada semacam perubahan. Kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, kembali apa pun lebih untuk tunggu dan bak kesimpulan dari masalah ureueng syik, beuhati-hati that-that, apa? Beuhati-hati that, mahana dah hana pih neupeugah bahasa gét, beusantun that ngon ureueng syik. Sabab nyoe sakral that. Sabab bak saboh watée sidroe sahabat geuteumé bak Nabi, "Ya Rasulullah, kepada siapa kami harus bergaul lebih baik? Ummuka, ibumu?" Geujaweueb lé Nabi. Kemudian geutanyong lom ngon soe lom, "Ya Rasulullah, ibumu, ummuka." Kadua geuh. Kemudian ngon soe lom, "Ya Rasulullah, ummuka, ibumu." Ka lhée geuh teungku. Kemudian geutanyong lom, ya, qala, "Summa man, ya Rasulullah?" Kemudian kepada siapa lagi, ya Rasulullah? Neujaweueb lé Nabi, "Summa abuka." Kemudian kepada ayahmu. Satu banding tiga. Mandua ureueng nyan tanggong jaweueb teungku nyang mengabdi kepada ureueng nyan. Mandua geusoe leubeh. Kon meumakna satu banding tiga nyoe yah hana sayang teuh, maka meunan. Leubeh that mak jasa. Bak peutimang lam kandungan. Bak geubi susu 2 thon ngon dua. Nyang geujeuet mak ngon aneuk akrab that hubungan dibanding tanyoe yah. Agak kureueng biôh. Neungieng keudroe neupeugah penelitian lam masyarakat, lam rumoh tangga maséng-maséng. Meuseu na ayah deuh aneuk nyang bak ma ibu. Bang kacak poh meunan mantong, "Mak!" "Keunoe, keunoe, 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 keunoe." Kok sayang ima. "Keunoe, keunoe, neuk." Geucok yue geugeut, meunan geugeut yue. Geutok yue pasal. Geupeulikot. Geupeulikot yah. Bila peureulée meunyoe geujak keunan geuh, "Hah, poh lôn, poh lôn." Maki banda poh mai deungon pakai dah urai. Tapi watée geupoh lé ma, "Hai plueng bak yah." Geutampa lé ma, disok-sok sajan ma cit. Keulebihan seorang ibu pada saat geubi susu keu aneuk rayeuk that. Ya. Makanya, leubeh that ibu droe neubi susu keu aneuk watée neugendong aneuk neuteukong meunoe. Ha, jaroe biasa ta-eu ureueng inong ngon bak ulée aneuk ngon bak ru ngon bak po-po. Nyan teungoh bi susu. Nyan mata aneuk ateueh ma di-eu seulama 2 thon bi susu mandua thon meunan. Mata ma ateueh aneuk. Nyan tatapan nyan nunggu kontak mandua sehingga timbul kasih sayang yang amat dalam hana jeuet teupisah. Nyan luar biasa. Tapi ban neubi susu keudè, pasoe lam kaca dot, neuseunyum laén, ha, jép. Nyan hana hubungan ngon droe. Peulom susu keudè nyan na that jeulaih. Hai, meu'ah lah bagi ureueng ka susu kan. Hana meudaleh keudroe, meudaleh keu ureueng peugöt. Nyang keucewa tanyoe teungku, barang-barang uroe nyoe di nanggroe Republik Indonesia nyoe. Oleh 2 thon jép lé aneuk tanyoe, baru na beurita. Susu merek pulan mengandung enzim babi. Aneuk tanyoe ka troh. Nyan keuh meunan seulalu Indonesia meunan. Makon kon na neubaca beurita nyang kon uroe nyan kon di Jakarta meugah breueh plastik, breueh plastik meugah. Pakon hai peugah yah-yah teuboh dari plastik. Nyoe ka leumah lom boh manok palsu. Nyan hai lôn pike lôn kiban cara boh manok itu palsu lé manok. Ni sidroe manok saboh nikat, nyoe ata palsu ka toh saboh. Dijampu sie bui ngon sie leumo, masya Allah, phon na teumakot lé mita péng lé. Ibi keu aneuk, sedangkan mita raseuki nyang halal dalam agama hukum jih wajéb, teungku, talabul halal faridah. Mita rezeki nyang haleue huköm jih wajéb, meusti beuna, meusti meuteumé ata haleue. Meuhana meuteumé, jangan bawa yang haram ke rumah. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Tiep nyang asoe, tiep asoe nyang timoh dari harta nyang hareuem, maka untuk asoe nyan neuraka nyang leubeh layak untuk ipajoh asoe nyan, teuma berbahagia. Berhati-hati. Maka gét that susu ureueng inong, ibu, tuan berbahagia. Air susu yang bagus adalah air susu ibu. Nyan pengakuan agama dan pengakuan dunia ahli medis. Ya, nyang karena tetap original, asli barang. Na meukumeun, na basi, ya. Gét tapi bi keu aneuk ibu tuan berbahagia. Nyan inan timoh rasa cinta aneuk luar biasa, meukumat gaséh hana pat pisah, ya. Maka beugét-gét mandum tanyoe teumasuk ureueng peugah telepon, beugét ngon mak, beugét ngon ayah hubungan, bangun hubungan yang begitu harmonis dengan orang tua. Bèk deuh-deuh. Tinggai dua deuh tuleueng bu tanyoe na lapan, geupeuduek deungon lapan, ko bayeue. Nyang ka rayeuk, ipajoh keudroe, tapi duek nereng, nyang laén geutuleueng na saboh, tuleueng na saboh. Bang deungoe, bang eungkôt-eungkôt mulod, that jai tuleueng. Nyang geupastikan, sikrek-krek, sikrek-krek geupinah. Watèe ka beutôi-beutôi leumbot asoe eungkôt, barô geutuleueng na ban. Hana geucilok tuleueng-tuleueng. Ndak geuteupeue bak khé ureueng nyang deh, keuman saboh ju tuleueng-tuleueng. Tapi, walaupun geukheun keu meunan, mak geupeubuet han. Keunan ureueng syiek teuka beureugen keu aneuk. Hana that teulah, hana kuteupeue meunan keu ureueng jih na. Geukheun keu aneuk. Adak kuteupeue meunan keu ureueng jih kupingkom watèe lam pruet keuh. Geukheun lé mak. Tapi sesungguhnya watèe mumè lom han pingkom. Adak aneuk pingat han bu, halo, nyan ka mumè lom cit takak saboh. Pingkom ju bak utak bèk, kadang nyoe gèt. Lahé lom, tuha dua bak aduen. Mumè lé lom, tapi pingkom han tem. Jih haba keu jih mantong Teungku meutuah, geubeureugen keu sagai, geupeubuet han. Cukôp gèt ureueng syiek, ya. Mamandum ureueng syiek, maka di jalan buka meunoe hana peureulèe tayue darangkèt, takeuneuk tanyong pun sayang kan, enggak perlu tanya apa. Mamandum gèt ureueng syiek kan, ya. Bunda ngon ayah peumulia sabe. Bèk tho-tho até ureueng nyan bandua, bunda ngon ayah peumulia sabe. Bèk tho-tho até ureueng nyan bandua, yoh mantong udép tatueng-tueng até. Meunyoe hana lé beukayém sabe takirém doa, yoh mantong udép tatueng-tueng até. Meunyoe hana lé beutatem sabe takirém doa.